Otter Studios. Esisi. Aye, Ai, bro. ai, ai, ai. Eh? Ah, Una. Tocha. Akao kari gwesibia obosio. Eh? Eh, gwakorire. Mwana ominto aye nomonto omong'aini. Eh? Ebinto biri mbiyo. Wewe. Mbiri biteng'e. Enabu ing'a kara. Eh? Kwara muna osora tama. Tabwati biteng'e Eh? mosacha moronge tari gotenena. Aminyoka muna ekeremo. Eh, aminyoka buna omokungu. Hmm? Aminyoka buna babwatana egesagane kia mwabo. Lakini bono aye ogotenena aywo. Yaya gose narakobwata, Hmm? bateba ng'aki, Hmm. etomanyererane. Lakini aye ne actor. Nateba ng'aki tiga ndakobwata. Hmm. Yaani omanyete omonto oirenge ari buya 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 nyatichi, omochie oyo tata nere noakirete iga akirete. Riboro buna obochai, obochai gete bore igoro, obwa igoro sana. Yaani tosi Kobangera nyabo oyonde nyabo a oyonde kerubo akondama ng'a ng'a omoruru oche. Nabo nkorora Yaya, omoruru bwatoka oche. bwatoka, bono nabo omoruru oche gochia ore mwanyabanto ninki? Oroche gose na abanto? Tokonya Kone gokwana. onye mbataitwaterwa bono mogoika batorabe estyle buna eywo. Iga iga barore gaki nkobatorinde. Eh. Eh, Eh. tore abanto abang'aini. Bono aye egento ogokora, na natomire kwamboka gochia rogoro, nkabasa gocha onyore kaigure omanyete nabo Eh, oranche eh. gagotaroka gochia maatara. Eh. Aye tirimboka gochia maatara, nyora baba osoro na gesare abwo, gaki obatebi ng'a gaki gaki mwana ominto, eh, osoro nyabwororo Ominyoki. gaki, yaya mbakominyoki, aye ne actor, osoro nyabwororo, yaya gaki mwana ominto Ore nabange naende arachake mwana ominto korera. nabanga buna ebarimo iga, naende osoro oyore iga amariga achakire goiteka, okwabeire, babekere nonya mia tano iga, buna pore, bwekora ng'a ne enkoro ekwagusia, kwarorire? Aye tirimboka iga, ayande onye gocontrol okora. Ombekere rende ebesisi Ngokobekerande, mbatomere. ngokobetia nkorigia ase ogosia. Ah. Esisi! Ah, eburo, Esisi! ah, Beka! tore abanto abang'aini. Karabeka buna ebicha yane esukuru aria buna ng'a gota, gota tena. Naende mbiebereri. Oria, oria, Ah, tiga oria. mbarimo aa. Eh, Ai, ai. bono bono. Eh, Mm. Esisi! eburo. Aye nomonto omong'aini. Kiraye, tiga amang'ana amange. Nkobangera nde, nkobangera nde. Tata erakirete kende ekeyaro. Intwe ntikwebaga, inki okorigia? Abana baminto gaki. Abana bamino barabwo. Kerubo. Barabwo abana Abana bamino. baminto. Otwogerere orare gotorama, omanye gocha gotora gotorangera abana baminto iga iga. Inwe na abana ba abana nonya na abana abamo nabo Momura togwetana omino naende akoimokeria momura ominto omoro are twanchana. gocha komonyenya are gocha komo komobutora rende Gose omonto naki ekogera akugare. namobwata gaki nyatichi, nkorora nkomobwata. Ochache ane achore kogesa nagocha ko Bono gaki komia omwana ominto tochencheti rende, tinchencheti. egento ekiya nkeri ng'aki toumieti. Eyanga eywo ekero yatanoka ng'ogocha komogorera. Nabo atari eyanga yoka omwate ng'a naki tari nkare bono igo. Yaya tiga goechanda. Goicha Nyasae akonye, naki akogera namobwata, nabwate inche bobe, lakini abana abamo mbari koigwana komana naende baigwane. Gaki gotebia buna abana baminto, naende ntwanchaine eh, buna abana baminto ntwanchaine, abana abamo nabo bakwomana naende banyorana. Banto Kana mbaria batari kwomana. kana kweroka ebikone inwe ninwe momanyete kobogoria emioro, kana kweroka ebikone ninwe momanyete korwana chisegi. Aa, segi onde taiyo onyetagete gose naki ekogera nabwate oyondi, tamasa goaka onde. Nababekeire eribu eribu. Ng'ai ribu otobekere eribu ntwagotebia ntitaete eribu, totaete eribu okwarora ng'a tochandegete mono na eribu eywo gwatobekera eribu. Tindateba igo, nabo mokorora mogore nonya na akanyama rende, alafu. Kerubo tobasa gokwana bobe. Tindakwana bobe omwana ominto. Tore igo ntwanya Inche koria na nyama abana omochie oyo okoteba ng'a tokoria ntwanchaine. enyama, inki eke bono oyo bono agokwana. Ntwanchaine inwe na abana bamino. Gose bono madharau ki aya? Kera naki nimanyete nyatichi. Ekero asangi egento ochakire koigwa obongo nosangi nare serious na amabera ache korora, omanyete igo nare gireti. Osoro. Nabo ore gireti ria. Osoro. Kwamachire kobutorwa omotwe bono iga naende ngoteba ore ng'a omonto ochire iga kobeka chibesa Obo kore noborimo kwerende bwa iga iga. obo noborimo bwa oyondi, oyo ekero omonto asabire amabera naye kwararenge nabo orasangi are serious. Chibesa echi moiranerie chibesa chiaye, ntotageti besa chiaye, ntotagete chibesa chiaye omochie okwa igo tobwati chibesa buna ore igo. Bono Omanyete ebesa naye chinsa ebesa chinde nero ebinto mbire ogochi ebesa nero gwakwana. ebesa ng'ai yasoerana ogotoba ogotancherana amabera aya. Amabera aya ancherana chibesa chiaye moiranerie, intwe nabo tokonyora chibesa chiaito tokori igo ntwanye koria enyama Agotomere igaa. agotomere eribu yago, nainche ontomere eyane. Tinyetageti, nkonyeirania inde. Aye onye rigo ontomere moiranerie bono. Ntomere Ntomera ande. moiranerie, aa toma aye moiranerie, omanyete Intagete. nogecha aigwe omonto besa etatioka oyondi gose etioke kerubo. Ituko ndiyo, korwa ase kerubo na oyondi ituko ndiyo. Nkaretera esimi yao ntomere akabesa akwo mbairanerie, mbari base. Sabi, bono otaete gwakora ching'ato igoro tingokorangeria inwe. Bono gaki Sabi nabo togocha komenya ero bono. Bono otaete tochi tonya koo tobe iga tomenye iga emiaka yonsi, gose naki oteba? Inki otarengereti egento eke ekero kwarenge koigora chifeta? Bono okwo nokoigwana iga gose naki? Ekero kwamaete ndigire ase ebiashara bia abande omanye koimokia chibesa chia abande nkwe nkoimokia. Echeche echi na mama akomentete ogochi komanya, gose inche nchokagete. Nagotebia tindi tokomina ochikore chibesa ondetera nchikomina. Rende ominerete tokona bono ayio namang'ana ayio aetire, bono ntoi konya koinyora ebinto binde biaetire na wakati inche naye nabera nabana, bono otagete chikonya koegechigwa kera engaki kera engaki bono tokirerane bono emiaka yonsi, aya bono tiga chibesa tokiri bono, chibesa echi nsinini. Yesare, oika mwana rero. Asante, ndoche kwabongorori. Tago tiga mbono kare korusia ebiembe ebi nabiachekerete. Gwachaga rero kwani yatiga koba moyondi? Eh, bono gose oyondi taiyo. Inche karoro, lakini naende nabo ngocha, inche omanyete timoboeti. Aye tomoboeti lakini inche akwembora. Ase inche ngoteina naki inche timoboe, bono oyondi nanyoraga iga atang'ite. Omanyete agocha iga agokwanere buya buya iga, gogosoka, achake agante agasinini iga. Agoite naye okoreta abageni aa. Egekombe eke giatiokire amafuta, ya Nobwate nobwate oboko, lakini rende, toxic ero nabo ekoba igo. Ere rahisi, toxic. Eyio ninki? Igo marriage toxic nabo ekoba iga aye, tokumanya. Nabo ekorokwa marriage toxic igo? Nabo ekorokwa igo. Bono, omanyete abanto mbachiete emeeting. Nabo naigwete. Wee, inche bo. Omanyete amang'ana amakong'u baba. Aye inki otachierete? Inche ng'ende ng'ende omochie oyo onde oyondi antebeti nkonyore. Oyondi nonye inche narenge tokonyeteria amasabo nachiete nabo nare kogenda nosoro. Abogete na omote, oigwete? Tataeti ko. Bono inche nabokire mpaka na prepare gosoka, manye goika rioga, nyore oimokirie omote takwaneti, ansiemete iga. Okairana mpaka nyomba. Aye nogende, aye nogende. Inche bono ntokobwekana naye omanyete kera omonto, lakini inche narenge gotoka nabo narenge kogenda nere nachiete amasabo. Ogende okwane ki? Aye omonyene oire gwachete okamenya, inche ntaaneti chibesa echio eh. Chibesa echio abana totakeire koirana. Koirania naki? Gese tomoiranie chibesa Ah, chiaye. naye takonya koba igo, rinde naye kwarachenchi nondi mo iro bono. Gocha konya koba igo. Bono okorora omonto onde buna agosita gari na ekebanda kiaye, alafu omanye koira chibesa chiaye onye bonye origie chibesa echio omoiranere, onye otagete toigwanane okorigia chibesa echio omoiranere. Ah, naye tonya koba igo, inche omwana omino nari takonya gontebia ng'a igoro ye chibesa echi. Echi nachi mama manya nachete mama agokomentera onye okogenda okamorigereria bono buna ore smart. Inche timbatebeti mochie koiba chibesa chiabande mono ekero inche kominera. Igo bono. Aa, ne chibesa chiokoria. Chibesa chingori, nkorigia inde kwanza tiga nagokonya kwanza gokora amang'ana egasi. Chibesa chingori tokoria. Bono nyomba rende orosie kende tokoria. Aa, toigwanane chibesa chinkoirania. Aa, korende orarosie kende tokoria nyomba bono gaki. Aa, toigwanane igoro ye chibesa chiabande. Chibesa ki bono gaki? Emetienyi ere enga yaerire korwa ochagete nakonya koboria igoro ye chibesa.